11. фестивал жридлового шпівання «Найшеня Забудзе», як і прешлих років, розпочав з виставу «Старих ремеслах» у дворі культурно-медицинського дружства «Тарас Шевченко». На виставі ще представили дюрдьовські ремесельники і їх потомки, як і уж стандартні гості дюрдьовського фестивалу, ремесельники з Осветернику і Нового Орахова. Владимире, принесли це того року на виставу «Старих ремеслах» інтересантні експонати, які це келю ми чули, направили за ваші онуки. Я тут правда за починаю трьох онуків і онуку. За онуку сам не правил нич железне, а за хлапцу сам правил. А то сам правил на основу того нишка, що фестивал дощі не забудзе, та я й правил трешку, елеватор і такі трактори, які веці нет у нас, да би указал моїм онукам. І да їм помісли ной, бо його не зна. І він є затекнув трешку, 70-х років уж не було в Дюрдьове. Який матеріал хаснується і з чим то правиться шіцько? Хаснемо вам відпадки кояки, плехи, циві, цівки, арматура, до ній помі гвозди, 5 мм і такі коїцю. Їдемо купуємо колеса на найлону, зараз я купив 120 колеса за ті дрангулі. Не шіцькі трактори тут, і експонати, які я правив. Так же, швайсуем, руслицу обрушим, млаток випеглаш, даш му облик, випатруну, як те випатра і так. Бавим ще. Це думається о тим фестивалу, який ще вона ще не забудзе. Чи він поможе тому, щоб ще на істі не забуло стара жридлова шпіванка, старі ремесла, наші русські старі обичаї? А мені мило, що то отримує. І мило мені особливо, що то отримує у Дюрдьове, бо да нет тей маніфестації, я би не чув пісню, яку сам слухав, як Легін, скоро 14 років. Значи, ніхто би не зашпівав Нєшка. Нєшка, учуєм сигурно до шпіванки, які були у моє время, да не поміщу, кед моя мац була дзівка, або баба. Према тому я то потримуєм, а говорим, з другого боку, я ще вець прийшов на ідею, де я то правим, де ще не забудзе і трешка, і леватор, і зазам тут і старі машини. На тогорочний фестивал, якими ви цілий мігель принесли? То ваш мігель? Ні, то мігель мого покійного отця, котрий був постав майстер 59-го року. І отеді робив за другі по приватних ковалях. І jeden čas robili doma, to takže toto tu co vidíte, to on odkúpil od svojho majstra Džuráňa, kde robil za 6 roky, a jeho majstor Džuráň to odkúpil od jednoho kováľa Maďara skôr druhej svetovej vojny. Je z Dúdžurďové Nieška, kde jeden živý kováľ, ktorý še zaníma zo stotu robotu? Nážal net. Daraz bolo 6 sme. Кова шесть в ковалях скоро і другої світової війни, але було і так і пізніше, док було, док рок коні робили жем, та від ковалі баржі хаснували валалу і железо шкували, конські на тих плугах, а і нормально ковали ще коні і таке. І то ті поліприєдні, на ній пам'ятаю, з приключної машини за коні. Ковалі провели зі своїми руками, як ми тут готуємо у своїх шмітнях. По вашому думанню, фестивал, який ще отримує у Дюрдьове по 11 раз, чому він доприношує? І прецо добре, що його є? А дум, сама назва, що найше не забудзе, хутори шіцько. То почало лєм з жрідловими піснями. Але кожен роком проширюєше, як самі візиться, і на старі зенаті, але зараз, як ви зіме, маємо тут один трактор, не знаю, що чоловік парив там, скорі дружчої війни, маємо тут аутентичні, да не помбавіска,
od majstra Vladi Raca, tokára i kalápar trebal prísť, možno buď prísť, ale nesihol. Takže toto pod tým menom, že najšej nezabudze, to že každý rokom všebarže preširiuje, to neostane na samej židlovej písni, ale naj, tak pri oblapiuje aj na nekom celý život pršosti. Miroslave, vy už ozda každý rok na tým festivalu. Každý rok od počátku, Kimo Čapkov nás volali, dok išće i otec mohol, ta sme počali, tak prilapeli sme tot poziv i každoho roku je to, še hvari, prihodzime tu i milo nam, že nas povolali da toto uveličame, to še hvari, hej. Vi vykladáce časci, ktorí idú do mašinoch, ale ktorí drevení, jaký to časci? A to drevení časci da še ublaža udarci, bo keď príde metal do metalu, vecka li von pukne, to ti osovini, to šitsko. E, vecka še napravi tak, naprimer, to za tanjirač uležaj, i vecka li von še napravi, da príde na osovinu i na to kućište, keď še ore i vecka li zo tanjiraču keď še idze, vecka li da tot počim hrudi jesti to šitsko, tada ublaži to ti udarci da začuva metal, bo drevo tunše i lješće za obradu i to šitsko i ovaj, zbog toho še kladze drevo, da ublaži udarci to ti, da začuva i metal. Co vi domace o tim festivalu, ktorý už je u 11. rok še otrimuje tu u Đrđove? A znate co, fino, bo već kad tu še stretnijem i so s pajtašami, što li znam, so s djetinstva i rodzina, već kad šitske še tu su še hvari stretnijem i vidzime še, takže nješka jak fiško še žije i to šitsko ta njet času, ali teraz name že mušime tu prisci i tu šetsko je pozberame, vi pripovedame še, čujeme kto co jak i takže fino to zadumane. Добрый день, бачи. Вы тоже так ходите на тот фестивал каждый год? Каждый год. Все мы волаем и придем, я мало так все бавим и время прейдет. А что вы робяце? Мы робим все, что округло. Не можем робить для шедевра. Мы не застановим. Причекаме. Наша машина. Все, что округло, то так сверский занац, то або дервострюгар. Šitsko može napraviti, stvarim co okrugle, da ne možemo ni šitsko našurovat, co sam šitsko robil u živoce, ali to u šotove teraz, kopir strugi, plastika, šitsko nas to porušelo, od toho hljeba nije, baš teraz bešedujeme tu, da s kim reku, umeraju zanati dok mi pomreme i zanati pomru. Evo, mladi, moželjem Patric, njih se še to nje lapa do te roboti, to gotove. Jak mi starime, tak i za nas stari i prehodi šitsko. A festival je festival, fine. Fine, šitsko ovo možeš vidjeti. Stari špivanki, evo ja stari, ali tu što sam čuo špivanki, to što ne spominali da kebi. Ja, recimo, da kad je na svatbu kral, kad nam je dali tu špivanku staru, mi ne znamo. To je fino. Toho roku i mladi maju svoj štand. Co to možeme na njim vidjeti i preco vi to vyrabjace? Svašta možeš vidjeti, to šitko mi vyrabjame jak djevčata. Robime to preto, že ljubime i u šlibodni čas to robime. Da kjeriš nje nahudzime tak často, ponaže nje mame veljo času šlibodnoho, ali kje dugod mame, všešće najdjeme u matki i robime daca. To vidim jakiši starodavni prikraski, ukrasi, co to šitsko? A je svašta, je z magneti, je z misočki, fljaši, šitsko sme ukrašovali. A gdje ste vidjeli modeli za taki roboti? A sami iz domu imamo, po Đurđove. Šitski modeli najveć imaju da jaki, da su z Đurđova, Geregi, ljepo, co što nosi na naš valo. A co ti dumaš o tim calim festivalu, co še otrimuje u Đurđove? Pa ja domaš da su to super, otrimujeme da jako našu tradiciju, ktora už rokami še festuje. U Đurđove, hovost da každog roku i bači Vladimir Đunjov zoznovog Orahova. Hej, ja tu už
hodim veće roki na tot stari festival Dašenje za Budze. Poznaju me u Žiljuze i ljubim tu prizbu, še da so nove mož vidjeti. Za to tu moju robu, jak da povam jezi zainteresovani, obično to ti stari, co še setja, že da kedi bulu obistu, sakajtov i take koji co, a mož opljeceni fljašak, co še nošila na polju, da še voda nje greje i taka, primje ište to to mož najs. Interesuju še. Na vistavi starih remesov vidim jednu, a nije takvu staru mašinu, co to za mašina? A to je jedan novši model Honda CBR SR Kubiki, dobra mašina, švitka, nije baš za každa vozača. Takže eto i mi, jak motoraše, ljubime da vidimo i odrezeni stari stvari, mehaniku, švitsko to da kedi funkcionisalo, dok nije prišlo po toto, hej? Takže eto tako. Inače, tu smo i eto tak drugi živimo se za švitskima, i znamo da teraz toho sem najavizi jedno sretnuce tradicionalne. Od 2005. roku mi prejme rok sretnuce. To roku budze 5 ili 6, može uzi 7 bendi, ktori najavili že budu učestvovac. Cilj toho sretnuca afirmacija mladih grupoh. A hraju stari dobri rok stvari, takže še to u stvari vola rok sretnuce. Povolujeme šitski, ktori ljubio takvu zabavu, do te razmenjimali, ekscesi dajaki, bila krasna zabava, prihodzali starči, bo bilo i krasni pasulji. Bilo i takmičenje u krbanju, jak varja, ruki da še valjaju, da vam određeni nagradi, takže interesantni sadržaj. Motorkaše budu mazi jedan defile na 7 godin, znači na subotu 24. Povolujeme šitski, ktori ljubio dobru, krasnu zabavu, motorki, jednu, eto, verim, atmosferu, ktora dotrži. A ktora lokacija? Lokacija u centru sportski poligon. Ja gi každa ovo roku do teraz, znači nije može njihto, kto peši raz prize, da premaši. Hodnica še placi? 150 dinari, ljem, ali je za ovo spasulju, neograničenje količenje. Skoro isto čašnje, ked i vistava remesloh u budinku starej ruskej školi, otvorena i vistava starodavnih ruskih ručnikoh. Ručnik vopšče u duhovnoj kulturi, njeljem Rusnacov, ali celovo toho prostora ma veljo širše značenje. Takže dumam že to bi mohla biti jedna započata tema, kotre išče jakše može razrabijac i dumam že bi etnologi z tih prostorov veljo toho mogli povesti. Mi je bar zmilo že to ta vistava teraz napravena mala, skromna, s malim číslom predmetov, ali prosto mi milo že je u tim prostore, ktori povtorujem na sam predzvjazani za duhovni rozvoj Rusnacov u Čurčave. Rušniki to bol znak, že da to na svazbi, bo u tori okviceni, da še zna, že to uvešelo. Rušniki še nošel domo i čuvalo še. E, zato teraz to, jak to ja našel, u veljih obistog jest, može biti i starši i kraši. I moja ideja bila, že u okviru našeho festivala Našenje za Budze, da še jedna čas ukaže i tu na vode u ruskej školi, ktora je teraz otvorena za tot festival, da i tota čast bude ukazana. Zmahateljna čast festivala počala posle 8 godin večer u velikej sali Jurđevskog doma kulturi. U Rijadovo ju otvorila podpredsjedateljka Skupštine autonomne pokrajine Vojvodini Ana Tomanova-Makanova. Dobri večer, ďakujem vam veľmi pekne na pozvaní. Na samom začiatku dovoľte mi, aby som hovorila po slovensky. Verím, že ma rozumiete, že sa všetci vynikajúce rozumieme a môžeme komunikovať. A na samom začiatku by som, azda, čo sa aj sluší, v mene autonómnej pokrajiny Vojvodiny zaželala vám krásny dnešný festival. Tiež by som vám odovzdala ako predsedníčka Národnostnej rady Slovákov v ich mene pozdrav so želaním, aby ste vytrvali v takýchto šľachetných podujatiach. A samozrejme, ja tiež osobne som veľmi rada, že som dnes tu na s vami. Prisutných spred našeho nacionálneho sovitu privítal predsedateľ Slavko Rac. Počitovaní Ďurďovčanky, počitovaní Ďurďovčania, milí hosti, drohí vysokí hosti, ktorí ste nám prišli zo zdaleka, mám okremnú čest i osobnú zadovoľstvo, že vás môžem všetkých pozdraviť spred Nacionálneho sovitu Rusnácov v Republiky Srbiji. Dúmam, že bar zvážne spomnúť, že
пісня при одному народу, то трошка це найгліпше. То ті чувства, які ще виражую, і кед ще нам дахто народзі, і кед нам дахто умре, і кед ідземе до бою, і всіцькі другі нагоди, які у єднім живоце барз значні. Вам з цим нешка першим шоре подзяковац, що єдина з роки ще трапіце і жадаце зачуваць нашу руску шпіванку і принайс всіцькі тоті, що ще уж покус забули. З тей нагоди я і моя колегиня Томанова Маканова будемо 3 години ще єднаць, вже хтора шпіванка єй, а хтора моя, але то нам указує, що ми прийшли з істих краях, що тут прибуваємо уж 250 років, і нас давам ще, що і другі генерації то будуть нас почитовати, бо живемо у єдній прекрасній автономній покраїні Войводини, хтора всіцькі тоті богатства знала препознаць і надалі пестовати. Evo, vinčujem vam na tih 11 rokoh i žadam velju uspihu. Čest rozpočat tohoročné zmaganie za najlepšiu žridlovú grupu mali prešloroční pobidníky ženská žridlová grupa Kocovského kultúrno-umetnického družstva Žatva, u ktorej toho roku nastúpili i zapojední členici dzivotskej žridlovej grupy, ktorí boli pobidníci na Ďurďovském festivalu 2010 roku. Русинські жвідлово шпіванки, то по моїм думанню тоті, то стварно да кедиш давно ще шпівали нашо бабі, нашо, ай подме й дідове, гей, і тоті, то стварно да кеди на пратках, на салашок, ще ще здогадуємо, ке сме були коло патки, ми малки, гей, а коло нас сушедиш назбирали, та тоті да кеди шпівали, овай, як варим, жвідлово, значи, не новокомпоновані. По моїм, я би ані не да буду 2 гласи. Бо то скоріше не співало у 2 гласи, але може бути у 17 гласи, кельо було людзо, хей. А зараз у 2 гласи, так, усто модифіковане, але добре, ще йдемо наперед, хей. Posle Kocuricoch nastup na Ďurďovský biny mala chlopská žvidlová grupa Doma kultúry zo Ruského Kerestúra. Začal ja želene, také mi zišlo, jaké to ja spýtal, jaké to ja spýtal, také za mne prišlo. Jaké to ja spýtal, jaké to ja spýtal, také za mne prišlo. Pýtal ja bohaté, ani neslúchalo, a chudobné dzivče, a chudobné dzivče,
svakoj ručku dao. Ah, hudobne zivče, ah, hudobne zivče, takoj ručku dao. Kerestulski pestovače Židlove špivanki titulu najljepšej grupi osvojali 2009. roku, a v jedno z špivačkami Kerestulskoho doma kultury, jak Mišana grupa, i 2007. Ja hudobni človek, až na koncu bivam, ej chlebika nemam, ej chlebika nemam, išče sebe špivam, ej chlebika nemam, ej chlebika nemam, išče sebe špívam. Hoď ja i chudobný, z chudobnoho rodu, tak mi slunko švíci, tak mi slunko švíci, jak i bohatomu, tak mi slunko švíci, tak mi slunko švíci, jak i bohatomu. Nastup na tohoročnjem festivalu mala i Mišana Žridlova grupa društva Rusnacov u Subotici. Ver našima zverni, ja vor za stazeni, a na njim ja vore, tarstvo premijeni. Špivaj tašku, špivaj, ja bi špivala, zvijeljuše nam vasi, niže otvala. Špivaj tašku, špivaj, ja bi špivala, zvijeljuše nam vasi, niže otvala. Žridlova pisnja, ha, mušiv šeljak bud stara. Coško co našo babi, našo džidove špivali, da kedi kjer oni boli mladi. Tako je da co. Bulši už da skelju roki na tim festivalu, co dumaš o njim? Bars krasni festival, jest vševelja učašnjikov i krasni špivaju šitski, všeda jaki hosti iz inostranstva. Bars krasne. Uzek šepca kramenovo, žeše tvojo ljublja, srca kamenovo, žeše dvojo ljublja, cože im do toho. Spred Kerestulskoho doma kulturi na tohoročnjem zmaganju nastupila i ženska Žridlova grupa. Pošla vona, gore breži nami, čekajući luhom i ljesami. Pošla vona, gore breži nami, čekajući luhom i ljesami. Tradicija krasna, evo, oni perši počali za tim, že najše nje zabudze. I već ka še već se priključovali Žridlovoj grupi, lepše i mi, jak Kerestulci, smo osnovali Žridlovu grupu už 12. rok. I vše hodzime, da kedi mladi pridu, a da kedi mi toki starši, ima da treba už da mlači hoza, ibo na mlačih šve dostavat, treba oni da hoza, ali ljubime še družit, ljubime špivac. To je festival prekrasni, stvarno priz do Đurđova to posebne dožice, potuže su bar sprijemni, čekaju nas, ljubija takvu fajtu muziki i to već ka stvarno fino špivac pred publiku, htora cenji to Žridlove špivanje i hlopi i ženi, pogotovo mladi. Žridlovo špivanje to bez muziki, to znači prave tak jak zna se špivac, tak špivaca. To, a
Може воно ізос з музику, нормально, уште розпочинаєш ізос музику, але праве жидло є співання то без музики. То так, як да кеді, кет нашо мацері, бабі ходили по драже і співали. Кет ішли до карчми, вони ішли співаючи по облякані в тих русських шматах. І то ще волало жидлове співання. На тогорочнім фестивалу жридлового співання «Найшеня забудзе» медзі змагательними групами наступили і гостюючі співацькі групи і ансамблі зос нашої жемі і іноземства, хтори не участвували у змаганню. Зос Републіки Словацької, зос міста Седлице, так наступив фольклорний ансамбль «Седличан» і виведов венчик народних шпіванках. Приношаме нашо домаце шпиванки, которые су зоз люду и зоз традиције. Что думаце о једним таким фестивалу, который ше отримује ту? Ми думаме, что это бар добре, бо то традиција ше уховава и люди ше стретавају, ше можу спознат и порасправат, и... а то су бар добре люди, таже хвала Богу, что так ше триме. Після гостцох зос словацький наступ мали і наволайми їх домашні гостці, то єст женська шпівацька група «Дюрдєвак», ктора отшпівала венчик сербських народних шпіванках. Змагательну часть после наступа двох незмагательних групах предложила женська шпівацька група культурно-просвітного друштва «Дюра Кіш» зос Шіп. Назва «Найше не забудзе», «Найсце ноши тетомено», претоже як у пропозиції акварія глядаю шпіванки, хтори лєбо не шпівани так часто, лєбо старі, хтори найлєпше презентую деяку нашу прешлост. І «Найсце», кече се до конца виполніць пропозиції, вече «Найсце» муши загліпіць неї до того «Найсце» шпіванку, хтора «Найсце» опишу по цілому життю. Хтори то наше жридлово шпіванки? Отказ, зе то жридло? А то дискусії, що отим водза і буду ще водзіс, так же я до того не буду уходити. Значить, ми вибираме тати нашу войводянські, значить, от кеди ту руснаці у Войводині. Меді тим нормально ж рідло дзешка почало, гей, горе, докто то докше ту не розляло. Думам, що може бути тати пісню по цьому гляду. Падняця ружа червені на нєкве, ей на такі слова з менем більше шве. Пахняться ружа червені на нєкве, ей на такі слова з менем.
После Шидянох наступ на змагання мали і їх сусіди з Бікічдолу. По вашому думанню, права жидлова співанка? Отказ вона приходить і як вона зажила в нашій народі? Та, думаю, що зажила, що да не забудемо тут наші старі пісні, які одруковані у тих книжках, які можемо найзноти. Я думаю, що да тут жидлова групи не основані, що би ми то позабували, що би то всичко остало так за на боку, а чим ми ще значить існували, як жидлова групи, що ми то ті книжки поглядали і то ті пісні очували. З наступом культурно-умітницького друштва «Яким Гардизос» Петровцох у Републіки Хорватській змагательна час фестивала достала і міжнародний характер. Вашу коні врані, я ж не виримаю. Вашу коні врані, я ж не виримаю. Jutre budu orat, jak to i Karmeni. Jutre budu orat, jak to i Karmeni. Перший раз ми прийшли, почали ми до того року іще не мали хлопську групу, гей, то не мішана, а зараз їм хлопська буде, робимо на тому, щоб була мішана з жінками. А почнемо їм початок, тяжко робити, якщо вже уходить всіх робота, будемо на рок, може вже підемо. Комплетні, як варіє, і всі, і хлопці, і жені. Але зараз давно то було таке співання у Петровцях? Скорей, було то скорей, скорей війни іще то було. А зараз почнем, хай, да пробуємо так, і у тих хвилько, як варіє, да, що пробуємо, кед всі співають, та йдемо ми пробувати. Знаємо співати, а же би ми очували свою пісню, виступили і нєлем у Хорватській, бо у Хорватській маємо мало назростацових, та йдемо, да, що знаємо, і до других дел, як до Сербії, де нас є зростнацьо, хтори люди нас розуміють. А це ви думаєте о одним таким фестивалу? От фестивал добре задуманий, нем кече отрима длуго. Бо кече не отримо, друме длуго препадне, це препадне фестивал, препадне люди, препадне язик, препада культура, препадаю нашу обичай. Як група, хтора ще не змага на тогорочнім фестивалу, наступили і члени фолклорного ансамбла «Кленов» з Кленова у Републіки Словацької, хтори отшпівали венчик народних шпіванков з їх краю. Таке виходняцьке, а й руснацьке співами. І що думається о тим дюрдьовським фестивалу? Велю люди. Добре то візера цілком. Пачуше мені. Змагання потім предлужене з наступом мішаної жридлової групи Руського культурного умітницького друштва доктор Гавріл Костельник з Кулі.
obraduje to co prihodi ime mišeri tame u duši čas i na telo to počitujem že až i moje unuki učim i vozim ih tam do kudu i da špivaju i oni tu ti pisni co ja špivam i oni da učelju špivati. Tak. To festival žridlovog špivanja. Co za vas žridlova špivanka? Ktora to špivanka, ruska žridlova špivanka? Za mnje je to najstarša ktora pisnja, to za mnje naj, ja думаю, što najkvalitetnejša i najbarže ljubim to tu najstaršu. Ja znam išće kad podraže dzivki po Keresture, bo ja pohodim iz Kerestura. Da špivali na draže, a mi še vše pripatrali na njih. To za mnje bilo da su bar zveljke i ostao upečatok, jak išće u mnje, tak i to prekrasno. Išće keće dzivki i leginje baveli na draže po Keresture. Mi jak menši dzeci išli sme patrista. I ja na telo počitujem to. Bardzo, ja da kedy ja rozdumujem, a da kto mi ih utori, a ti aż preterjuješ u tim, a ja tak bardzo počitujem i ljubim i varim i unuki učim i oni špivaju to isto, co i mi špivam. Jak mare! Posle Kuljancoh nastup mala Mišana Žridlova grupa kulturno-umetnickog društva Petro Kuzmjak zos Novog Orahova. Javor konariska, nje duž za njim mesta, a strasno odzivča točka, krasna i nevesta. Krasno odzivča točka, krasna i nevesta. Po vašem domanju, predso dobre, že Rusnaci maju jedan taki festival, dobre, teraz u Đurđove. A dobre pre to, že tako je sad i naša žridlova grupa, da poveme, a i imaju za nastupac teraz, jedino im ostava teraz to Đurđov. Červena ruža premenjela svoju programu u Kocure, barže idze to ti tanječni sekciji, takže z toho boku dobre. Že še to tvoje festivalo tri moje. Pravda mi Orahovčanje, da vam še sme tako spauzirali, nije prihodzeli sme. Evo, toho roku sme zaš prišli. A nazdavam še, že všetko prezi jak treba. A co po vašim domanju prava ruska žridlova pisnja? A po mojim domanju to ta pisnja, to še, ja znam, to ti mlači ne znaju, ali starši znaju na svadbah, to še špivalo, kad će zišli tak, či hlopi, či ženi, ljebo už na pratkoh, či už dze, i tak, kad zašpivali, tak po svojim, hej. Posle Orahovčanoh nastup mali pobjedniki z 2011. roku Dzivotska špivatska grupa kulturno-umetnickog društva Taras Ševčenko. Na ja sebe potancuje, mili šuhajičku, na ja sebe potancuje, mili šuhajičku. Tak i voj, mili moj, medzi leginjami, ja družička medzi kvitočkami, ja družička medzi kvitočkami. Taki vor, mili moj, jak kvitok i ljeki, a ja joho mila, mila, jak bila lelija, a ja joho mila, mila, jak bila lelija.
Posle mladih đurđovskih panočkoh nastupila verbaska mišana špivacka grupa kulturno-prosvitnog društva Karpati. Ja думам že тот фестивал најбаже приноши тому že še veljo, veljo stari pisnji tu čuju i špivaju i stvarno že noši prave meno najšenje za budze, bo to ti pisnji bi už davno boli velji za buti, a na tim festivalu še ponovo čuju i думам že obnavljaju še i budu še špivati dalje. Keď še hvari žridlova pisna, co to za vas znači i co to u sušnosti ruska žridlova pisna, jaka to pisna? Ja podrazumujem že žridlova narodna pisna to co vyšlo zo z naroda, da kedy še nje zna ni autor teksta, ani autor melodii, ali je še špiva od naših džidoh, prađidoh, baboh, tak i mi velji naučeli, a teraz zaviši co kto duma jak se špiva to ta židlova pisnja, da kto ju duma že ju treba špivat tak valalski i obično. Međutim, mi pestujeme krasne špivamnje, ta sme i do tih pisnjoh unjesli toho dakuz modernjejšoho špivanja, krašoho, uvežbanšoho, co vidim že veli grupi prihvaceli. Kud Taras Ševčenko toho roku do zmagania za najlepšiu grupu popri mladých mococh urucelo i preverených i publiki poznatých starších špivačoch, ktorí išče 2006. roku, sostavení jak žridlová grupa, osvojili titulu pobidníka. Žridlova špivanka najljepša, kje sebe špivaš, nemaš ani brigi, nič, najveselša si. Šitsko zabuvaš špivanku, špivaš i veseliti i šercu i duša i šitsko. Hej, ali ktora to žridlova špivanka, ktora to ruska žridlova špivanka, bo mame hej, novi, mame stari. Ne, ktora, to sme špivali na pratkoch, pa kje sme hodili na pratki, podraže sme špivali, kje sme šli do pratkoch, to sme vecka špivali za jedna z dišatimi s hlapcami. A teraz še nje špiva, teraz to špivaju našo unučata, mi to nje izvizame. Nje razumime. Toki mladi, oni ljubija prisljem, nje znam jak bi im povedla. Nje su špivac? Nje ljubiješ objekac do tih suknjot, nje ljubiješ rihtac. Tak to im bar češko pripada. A ja im verim, zato što to oni nje nošeli, a nje ih mame nje nošeli. Ali je to ta nošnja, to zato najše nje zabudze. Zato tot festival postoji. Zato tot festival. Inšak bi tot festival, to take inšake, jak narodne, co še nošime obično, vez bi to nje bilo to. Vez bi to nje bilo tot festival najše nje zabudze. Preto. Pre to tu nošnju, pre baršonji, pre fičuli, pre suknji, treba krohmaljic, treba peiglas, treba otrimovac. Bo to jednog dnja prepadnje. Kje nji budu otrimovac, jednog dnja prepadnje. Po nastupu Đurđovskih grupi na Bini nastupila išće jedna njezmahateljna grupa. Folklorni ansambl Ondavanka zo Skladzanoh u Republiki Slovackej, ktori vivedli venčik vihodnjarskih narodnih špivankoh. S jakými špivankami prichodíte?
та людово песнички з нашого Валалу, що ще співали дакеди. Дакеди давно. Дакеди давно, як і наша мацери співали ще, а отцове. Уж я там не станем, це стане дзівочка, бо дзівочка стане на самі предочок, а невеста стане, це ще їй достане, а невеста стане, Ей 2008 року на Дюрдьовському фестивалі победила дзівоцька група культурно-метницького друштва Яким Говля з Миклошевцох. Того року, 5 років пізніше, Миклошевчанох у Дюрдьове представили жени. Фестивал жидлового співання у Дюрдьове кожен рік все моцніший і моцніший, все веце і веце друштва приходза. І ми, як от сримці, любимо барсту прист з Хорватської і ту ще от сечаме, як от у своєї домовщини. А що за вас значить жидлова співанка? Що по вашому думанню жидлова співанка? А жидлова співанка би була співанка, яка прийшла з народу, значить, з коріння. От що старша, з тим ліпша і з тим барже поцешенша. Остатня у змагательній частці тогорічного фестивалу жридлового співання мала наступ хлопська жридлова група Руського культурного центру з Нового Саду. Стали пре тот фестивал, takže poteraz najbarže sme šerichtali baš pre tot festival. Jest da skeljo fajti tretiranja ruskej špivanki. Jest tak volane tretiranje ruskej špivanki tak, jak še špivo u karčmi. A jest i tretiranje, ktoré je tako sučasnejše. Якусь гармонізованше і так далі, я то друге пестую. Моя милиличка, милиличка, що ж зрезали до мого серця? Зрезали ще, а не ще не зрежу. Не зрежу, зрезали ще, а не ще. Oh!
Posle Hlopoh z Osnovnog Sadu, nastup jak hostci i njezmatelje na festivalu mali i ženi Ruskog kulturnog centru. Співацька част з тогорочного фестивала закончена з венчиком народних співанкох Седлицького, Кленовського і Кладзанського фольклорного ансамбла. Під час їх наступу жирі фестивала отримав гласання і принесло слідуючу одлуку. Побідник 11-го фестивала жридлового співання найше не забудзе у Дьодьове Мішана співацька група культурно-просвітного друштва Карпати. Co za vás to ta nagrada znači? A ja dúfam, že to dá co nejaký to dlhoročná robota z grupu i orkestru. Za nás Verbašćani, jak i za mňa lično, bardzo veľa znači, zato že sme každý rok, musím povedať, potajno občekovali nahradu, a doteraz sme nedostali nahradu. I toho roku sme išli bez opterhovanja, nje špivali sme za nagradu, špivali sme zo zduši i baš sme to ti pisni zaljubeli, poljubeli i dozme še trudzeli i dzekujem žiriju že nje toho roku prepoznal naš trud i našo zakladanje za krasnim špivanjem. Idem nje znam kaci duje vitor na mnje v šaci. Tu je všelijaki, bodaj nie tu nikda taki. Tu je všelijaki, bodaj nie tu nikda taki. Juhu! Ізем ваше треше, своє міле чиж мінеше, жертво за мене хотела, ножки мені скалічела, жертво за мене хотела, ножки мені скалічела. Ізем вас далека, живе моя мила чека, кеме вона очекує, єдно зо мною.